Ia angni nono chongipa, chonbatgipa ian. Hello dakatbo aide. Hello. Ripengrang, na·simang sakantiko nimchaksoa, ia angni Meramik Samachek TV-o namo. Indakemang da·alde Bristibar sal ong·aha. Anga anti gimik mija Sukrobar salo jean angni gri tanggipana mobile gimikgipako ra·e on·achimo, unonin anga video upload ka·a dongja maina anga unonin be·eno sajrimanirang donga. Adamonin chakatna man·gija salgittamrang anga adamonin chakatna man·gija chusue dongahamo. Indakemang anga samrangkoba upload ka·na gita man·ja aro je song ba gittimrangoni sam ra·na gita dingtang dingtang songni manderangba re·barachim. Uarangkoba anga saksakoba nikrikna gita man·ja, jean angna dakchake on·giparangsa samrangkon tarie on·ataiahamo. Angade adamonin chakatna gita man·ja aro angni skorang nakpile pressure ong·a aro maiba majaba dake jajumang jakkarigita dake manderangkon nikaiamo, uan dake obosta ong·a. Indiba da·ode anga Nokgipa Isolni ka·sachi da·ode namangna gita man·aha. Mija tamoni anga ka·sina nangkala, indakemang da·alde Bristibar sal ong·aha. Da·alde anga be·enrango name manchan dingtangaha, indakemang ia salo sam ra·na re·bagiparangkode anga video shoot ka·na gita man·aha. Indiba anga samrangkode upload ka·atna gita man·ingjaha, ripengrang na·simang kema ka·bo. Indiba na·simangni bi·atenggipa samrangko anga aganatgen aro skiatgen, indiba na·simang sengbo mo. Indakemang da·o gita salantian manderangara angni nokona sam ra·na gita sokbaia mo, salantian mo. Indakemang anga somairangkon man·pilja ripengrang ne. Da·aloba na·simang angni nokona sam ra·na re·bagiparangko na·simang nikangna gita man·gen. Ian dake da·alo sokbagitan salantian angni nokona sokbasimaia mo. Anga videorang shoot ka·a dongjani giminsa anga na·simangna mesokatna gita man·ja. Indiba ia salni bako sam ra·na re·bagiparangkode anga video shoot ka·a donga. Indiba badia songonichim, badia gittimonichim, aro sagiparangara maidake sachim, uko anga sing·aniko dakja, na·simang da·o videoko niangaibo nikangna gita man·gen mo. Maini gimin anga da·ode sagipa sakantiko sing·ja aro badia song badia gittimoni ukoba anga sing·ja, na·simang sakantian saoba sabarangde uichakna gita man·a. Skang salrango anga sagipa sakantiko mesoke video upload ka·achim aro sana bananirangkoba anga mesokachim. Indiba je angni sane bane namatenggipa manderangkoba namgijagipa manderang attack ka·eming sabisiko ong·dapatgipa manderangba gnang. Uni gimin da·ode anga ia saenggipa sakantiko mesokjahamo. Saobade sabisi chimot ong·a, saobade sabisi chimot ong·ja. Uan dake mandeni be·eno sabisi ong·na sikijamangba ong·dragipa sabisirangba donga ia somaini bako. An·chingni A·chik a·songo mo. Uni gimin da·ode anga sagipa sakantiko mesoke video upload ka·na gita sikjaha. Maina angni sane namatgimin manderangkoba attack ka·gipa manderang donga. Indiba iarangna angade gisik saja, duk ong·ja, ua manderang jerangan a·gilsakni gita an·tangtangni changa sapachi mandeni be·enko bikapko sasti ka·engachim, ua manderangara dikdiksanasan a·gilsako suk aro rasongko man·aigen. Indiba chonkamani salode uamang duk aro sastiko man·gen. Iakosan angade chanchie dongaiamo. Uamang an·tangtangni changani sapanio mande skako attack ka·na, mande skako chonnikna, mande skako saigamna, uan dakgiparang maming saloba nang·ni angni dukni salo dakchakgipa ong·ja. Jerangan comment-rango comment ka·engachim, uan dakgipa manderangba mikbugiparang, uan dakgipa manderangba dal·a dakgiparang mo, aderangkoba aganatenga. Comment ka·enggipa manderang, mitamde negative comment ka·giparang gnang, indiba je manderangan comment ka·gipani ma·drangrangba sokbaengachim, basakobade kratcha·a gnang dakangenga. Maina angade ua bimingara dongja ong·ja dongaia, comment ka·gipa mandeba angade agan tektekataia ne. Uni je comment ka·gipani ma·drangba basakobade sokbaenga, unode an·tangtangan kratcha·na nangpilenga, ian dakgipa sal somairangba da·o dongenga. Aro saobade comment ka·gipa manchaba sokbaenga, basakobade uamangde a·chingko bangchikkume angkon nichakna pa·gija re·anggipa manderangba dongenga. Anga ma·sija ong·ja ma·sia indakgipa manderangba dongengamo. Uan dake mandekode da·alo agana man·ana agananabe knalo nanggen ba sotmisalo nanggen, uni gimin chanchina nanga. Mandeko da·alo man·ana skatang aganani ong·ja. Daktorkoba, ojakoba, sam tarie on·gipakoba chone ra·na nangja. Changsa·ode nangtelaia. Sal donga, darangnan kori gita baolenga, somai donga mandenade. Duk aro sasti, chagrongani, Haida ong·naba donga, ong·janaba donga. Ua salode ojakon haida nangnaba donga uan dake comment ka·gipa manderang mo. Nangba nangenga, da·o sokba sokbaenga. Anga niksoenga, indiba uija ine saobade chanchiengnaba donga. Uia, ma·sia, indiba je indake comment ka·eming ia nokona re·bagimin mande, na·ade angkon aganaha ine chanchiming kratchabo aro uichakbo ne. Anga uija ong·ja, uia. Uni gimin ka·sariperang da·ode bang·e betbetame rojana. Ia salni gisepo jean sam ra·na re·bagiparang dongachim uarangko na·simang niangbo. Indiba da·sion aganaha na·simang songba gittim ba sagipa sakantiko anga sing·aniko dakjawa. Iani pagipara, aiwa, mani dokan daklaba. Ia nini pagipa. Ia ma kina dulini. Maya? Aha, kina dulini na. Ini na puruni. Kina duli.